Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman, sahabat Ajat PL. Oke, di kesempatan kali ini saya mau jebak burung kemade ya, karena kemarin di lokasi ini banyak burung kemade. Jadi saya mau jebak burung kemade ya. Dan saya tadi ketinggalan alat-alatnya di rumah seperti box musiknya ya. Saya ketinggalan di rumah. Jadi mungkin saya menggunakan suaranya pakai suara handphone aja ya, speaker dari handphone seluler ya, teman-teman. Nah, teman-teman, seperti biasa kamera sudah saya pasang dan pulut sudah saya pasang nih, ini 4 ranting ya. 1 2 3 4 ranting pulut sudah saya pasang, teman-teman. Jadi saya pasang pulutnya di sini, lihat. Ini dia, ini teman-teman. Nah, ini pulut sudah saya pasang. Sudah saya pasang 4 ranting dan saya sekarang mau pikat burung kemade atau segala jenis burung kecil, teman-teman. Oke, jangan tunggu lama-lama, kita lanjut aja nyalakan nyalakan kamera dan suara MP3-nya. Oke, let's go. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Ya, teman-teman, saya mendapatkan burung kemade yang sangat cantik. Ini jantan ya, lihat, banyak trotolnya juga, dan di dadanya sudah ada orennya, kuning oren. Ini sangat cantik sekali, teman-teman, lihat. Oke, kita lanjut.
Oke, teman-teman. Di sini burungnya pada pinter-pinter ya, teman-teman. Pada pinter-pinter. Bebaskan diri dari ranting pulut. Sangat pinter dia. Bebaskan dirinya dari ranting yang sudah dipasangi pulut. Apa nggak tahu pulutnya yang kurang bagus ya itu. Tidak nempel ke burung ya, teman-teman. Atau burungnya yang pada pinter ini bisa pada lepas. Oke, teman-teman, mungkin sampai di sini, teman-teman. Saya mau pindah lokasi ke bawah. Oke, teman-teman, sampai jumpa lain kesempatan. Oke, teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.